Apo, Wak? Amak tamuno, ado masalah? Masalah ambo carito ko sini gedang tu dia. Dah, ni, sini dulu. Duduk sini lah. Nanti awak carito lah, ha. Duduak sakali, ah. Mandangalah carito kamu, ado masalah carito kamu, ah. Nyo apo kok sampai maretung nian kamu mikia ni? Hah? Baru tahu aku. Baliak dari ladang ambo utang kah? Ha. Pas baliak ni, gaduah tu, gaduah ambo carito ka Ewo ni. Yo. Gadang jadi. Gadang rumah. Kalau rumah mo, nyo tak tingga. Ti lah jatuah talak lah. Iyo. Walaupun baitu, Wak, kamu ndak lah buliah amuah mik paturuak tu lah ni. Aglak kamu lah usak, weh, amuah mik kamu mikia baitu. Ambo namo bukan paturuak ati, dak. Ambo mikia nasib anak ambo. Ni, anak sorang lah gadang pulo. Anak ni lah sako bajung yo, namo. Agiah jalan jua lah. Kecek kamu ne betul. Tapi kamu jangan dipaturuak nian. Mungkin Tuhan ado jalan lain untuak kamu. Ado jalan nan labiah elok untuak kamu. Kamu ndak lah buliah amuah mamikia tu ndak. Satiok urang dalam rumah tanggo ko, ado nan amuah urang kajadian tu ndak ado. Siapo nan amuah bapisah jo anak bini? Kini ko banyak jo basaba, balapang dado. Ha, kini ka dalam masalah wo kini ka, wo ambiak jo hikmah, ado hikmah yang terbaik untuak wo kini. Ambo kini ko maraso diri ambo basalah lah. Ambo maraso ambo gagal manjadi kapalo rumah tanggo. Itulah, Da Wo. Ha, itu ndak payah kamu pikia, Da Wo. Ambo bukan apo, Da Wo, ha. Sapanjang kecek ambo tadi nyuruah Wo basaba, mungkin ado nan terbaik untuak Wo nan ka depan, kan. Ambo dulu pernah nengok, Wo. Pas ambo nak ninjau, pai ka rumah kamu kan, ah. Pas ado masalah, kato ambo, kamu lah baliak ka rumah. Kiro ndak lain, kiro kawannyo duduak rumah dakek kursi ni, Wo. Tu nyo. Urang apo mat maksud mako? Ah, itulah, Wo, ambo dak tahu urang dak. Pas ambo nak masuak ka rumah, nah, nyo ado urang, sapiang nyuk nan duduak, Wo. Ah, kato ambo kamu, kiro dak kamu dak, tu ambo langsuang kalua, Wo. Ambo dak tahu sapo urang dak. Nyo pun dago nyapo ambo, nyo pun ekspresinyo takejut, Wo. Tu ambo langsuang kalua. Dak lemak ambo nengok dak. Nak cek gi, Wo, ah. Ambo bukan sakali kito jo manemu dek. Lah duo kali. Cek gi nak kek pasa manemu, Wo. Kato ambo kamu kawan, Wo. Muko tu di balakang, kironyo pai makan baduo. Tapi dak kamu urang dak. Apo urang? Itulah urang tu, aduh. Nah, urang ni. Memang dak tahu, dak kenal ambo ngan nyo dak. Dak urang awak raso dak? Model, tengok model kampuang sabalah awak dak. Ciek lah nan mamanak di kamu ni, Wo. Jangan mangan kamu paturuik nian ati kamu. Banyak dikit awak lah tahu umpamo sipaik ati ni. Ah, kini Wo banyak jo lah balapang dado. Uruik dado tu kecang-kecang, supayo dak apo nian. Ah, kini bialah ambo baliak dulu. Yo. Ngam mikia dak? Yo. Eh, ya Allah, apo nan jadi kamu? Assalamualaikum. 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 Apo iyo ko, Mak? Wo. Wo. Oi, apo, Wo? Astagfirullahalazim. Mabuk ko, Wo. Oi. Kamu ayo minum, Mak. Tuak minum apo, Mak? Wo. Oi. Ngapo muka? Ngapo muka? Kak, dah kalua kamu dah, kah? Dah mundur kah? Kamu dah teka, jalan kalua kamu kah? Kamu kan bohong ucap. Nak bak Tuhan. Dah dika caro kamu dah kah? Ngah, mana? Kah, kamu siram ngai mu dah? Wo. Oi. Oi. Apolah muka? Apo ka muka? Sok mamiki tu pado urang. Dak deka caro kamu buek jauah. Kena lah ka Tuhan. Buek ngucap kan, tu buek je mereka. Mati lah. Ika lah buek. Awak mati lah ah. Inyo lepek laki makum ya. Apo ma awak pula? Ambo sangajo nan kamu cakak kini ngan awak. Ah, mandah neh ambo sabuik ka kamu tadi ngah, ado kini ka rumah neh. Iyo, kini ka ado rumah neh kan, eh. Amak ni muak kini ka, ado je tahu, wah, mandah neh. Nah. Awak tengok dah neh kini ka. Wah, wah. Wah, wah. Ini kan itu dah. Nah, gitu. Ini kau sudah banyak pagi, pagi malam pelak jawab nikah ya. Ayo.